Seraya Perintah Besai udah setuju nyerariska Undang-Undang Dagang Karbon Sarawak enggau Langgur Undang-Undang ba renggat nasional, ngangkatka Sarawak model ba pengawa ngaga polisi pekara undang-undang bekaul ubah klimet enggau ekonomi karbon. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Undang-Undang Negeri bekaul nangkap, ngena enggau nyimpan karbon CCUS sereta ngurang gas ngamahka angin udah digaga tumu agi lalu diatu nyadi malin ba pengawa ngaga polisi perintah besai. Dan di sini kita akan kerjasama dengan Kerajaan Persekutuan dalam kita melaksanakan perdagangan karbon di antara kita dengan pembeli. Alhamdulillah, Kerajaan Persekutuan bersetuju untuk harmonize undang-undang kita dengan cadangan undang-undang mereka yang akan di-table di Parlimen. Bermakna undang-undang kita juga menjadi model lah ya, kepada Kerajaan Persekutuan. Premier Sarawak Madah Baru pengawak nyerarisnya bergunandar laban dagang karbon belalau ke protokol enggau langkar undang-undang antarabangsa. Nya alai ku iya kerjasama antara Sarawak enggau Perintah Besai Begunandar dikena nentuka pejalai sistem dagang karbon ti dikemendar sikar enggau meruan.